this was fun. Oodake. Kestab elamusi, soovitan tulla paremalt. Või vasakult, vabandust. Nice. Ei, no, sinu vasak, jah, minu parem, noh. Ja sealt ja väga hea. Hoia nüüd hinge kinni. Tule, kaasi! Väga hea. Ja ma arvan, liiga lähedavad või ikka või. Jumal, hästi palju. No jah, te veel on väike eelise. Ma arvan, mis sa teed. Ma põtma läbi. Vaheta nagu. Jah, jah. Mõtlen, et pigem tee puhtaks, tumest. Krossi riidel on hea mõte. Puita, kas see kannatab ette? Mine puita, see küll hea mõte on, et me tegime praegu. See on, läheks siit läbi. Sellepärast tuleb peal iga 30 000 vahetada. Toi, või ees tukata. Tõmba tagant välja, siis mul ei esimene kogu sisse. Very good. Kanepit reisk. Tule, see on jumal hea tee siin. Ei, see on liiga lihtne meie. Esimene! Dobre, see on see. Ma kontrollin, kus see rada on okei. Me oleme rajad seksid. See lengsu võib paiga loida. See pikk suur palju läbi palus. Mitte väga palju. Jumala äge on tee kõrvalt vasta, täitsa perses. Välja tuled raunikult. Kõik on hästi! Super! Jäid peal. Oog maha, Marju. Maari, vaata oksa. Tead endale.
ei jäänud peale, ei jäänud peale. Pead uuesti tegema. Seda tuli. No täpselt sama, mis mina ma arvan, sama iga. Läksid diagona, otse läksid peale. Vaata, mis siin on. Seal on uputav, seal uputav, seal uputav. Kellegi oli õigus, et siin vist uputav natukene. Ja läksid õieti kus võrreld, ma arvan. Tere, ma on mööda külja peal. Rahulikult minema. Ja vajutan siis. Tee, ma läksin terve. No, jätame tagasi. Oi vittu! Aga sellesse, mennad, näe mootorite poiss on ainult siit otse keskelt kusjuures. Aa, jää, see on hea mõte! Kuule, lähme siit! Siit on okei! Okay. Aga siit on, ma arvan, parem! Kuule, no ei, tegelikult on okei! Okay. Kuule, lähme siit keskelt! Lähme keskelt läbi! Ja siin on jumala hea! Tavai, tavai, töötab! Püsti, püsti! Ise räägib püsti! Ära sinna pole mine! No, me saame korraliku renni endale ette vähemalt. Karjal on küll ekstra kordi 10 kilo ka, mida tassi tõevate. Palju sa kaalud? No siis... Nii, see rei peal. Kuulge, jätke mulle taga teed, raisk! Vaata, see või... Maario, raisk! Türa, ära teid sa teed, putsi keera! Oota! Sa aru, et sa oled põhja pea. Ära siis kaeba ennast sügavamale. Ma olen põhja peal. Süüdi maturais ka oli. Oh, nice. Väga hea, mine, no, rohkem. Just, täpselt sama koha peal, kus putsis ongi. Jaa, ta on nii perse, püsti. Täiesti põhja peal. Nüüd rauast täiesti. Ei väge. Motherfuckers! Väga intensiivne töö! Minge putsi raisk! Jaa, palju! Paks, me joogi paks!
Ja siis automaatis on see ka päris veidike.